Hadirin yang saya hormati, untuk ceramah agama berikutnya, hal ini akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Kiai Haji Abu Nawas dari Surabaya, dengan diiringi pembacaan sholawat Nabi bil makom. Kepada beliau, dengan segala hormat kami haturkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad. محل القيام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. Ator sadhâjâ, sholawatan. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Ya, tadi Pak Kompak. Baca sholawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wa akhfa. Mustajibud da'awati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is shalihati. Ya Nabi, salam alaika. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. محمد. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي. يا الله ببركة الهادي محمد. يا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bârâs, Bu'. Alhamdulillah, adâ' sè ghilâ. Bârâs, Bu'. Alhamdulillah, adâ', iyâ. Bârâs, Bu', bârâs. Sè ngoca' ghilâ sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ sehat kabbhi. Ma' ta' langkong sehat nèka penting. Sehat nèka, ma' ta' langkong rejekkè nèka bi' dhunnya ta' padâ, Bu'. Rejekkè bi' dhunnya nèka ta' padâ. Èngghi. Pèssè karo rejekkè bâbânnè. Bânnya' orèng andi' pèssè tapè tidak bisa menikmati pèssènya, betul? Dhâggi' terrangaghi bi' ghulâ. Sè penting sehat kadâ', ghi. Sè penting sehat ka. Pon. Ulangin salam dân ghulâ. Mon sampèyan bârâs, mon sampèyan sehat, mon sampèyan ghi' odi', jawab salam ghulâ, ghi. Karna salam kènto bâdâ sè ollè èjawab, bâdâ sè ta' ollè èjawab, bâdâ sè ta' terro ngèdingngaghi jawabanna. Jawaban sè wajib èjawab, jawabanna salam orèng odi' ka orèng odi'. Ghulâ ka sampèyan, wajib ajâ. Sampèyan ka ghulâ, ghulâ wajib ajâ. Bâdâ polè salam ta' ollè èjawab, sèra? Salamma Kè Arwi nalèkana marè abhâjâng. Dhâggi' sampèyan berjamaah bi' Kè Arwi, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pas sampèyan ajâwâb è budi, "Waalaikumsalam," ètorkop bi' malaèkat bân. Paham, ghi? Bâdâ polè salam ta' terro ngèdingngaghi jawabna. Nalèkana sampèyan lèbât è kobhurân, olo' salam ka orèng ahli kobhur. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," ompamana. Kèng sampèyan ta' terro ngèdingngaghi jawabna. Mon sampèyan pas bâdâ neng è kobhurân pas olo' salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," pas ajâwâb è dâlem, "Waalaikumsalam," buru kabbhiyan. Èngghi? Èngghi? Lah nèka pentingnga ngajhi nèka. Dhâng-kadhâng onèng mala ta' onèng. Dhâng-kadhâng ta' onèng mala onèng. Èngghi? Ma' bisa ghi' sè onèng ma' ta' onèng. Èngghi polana sengka ngajhi ka arowa. Bilân onèng dhing bi-dhabi la èkaloppaè ta' onèng polè. Mon serrèng ngajhi sampèyan ta' onèng bisa onèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ulangin polè salam ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokang syuting karosa'a kabbhi, ghun karosa'a kèmo'. Palèng la sengka jiyâ la. Nyuting ko' malolo, ta' bu-ambu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhing tanya'aghi ka sè nyuting pertama. Waduh, Pak, mandhâman, katenggur dâssa' mandhâman. Ko' ta' èberri' sakalè ko'. Jhâu ngarabân jhâ' kakè ta' noro' syuting, noro' nyanyang bân, rè. Jhâ' sapa jârèya kodhungan celleng, ya Allah. Serrèng kolèn celleng, kodhung celleng, jhân petteng kakè, yu. Kakè kolèn celleng, jhâ' kodhungan potè, dâ' iyâ. Rè, nga' ma' lampir. Ghâjâ', ghâjâ'. Mandhâr moghâ sadhâjâ parèng tekka hajhât. Mandhâr moghâ sadhâjâ lanjhâng omor. Keluarga-keluarga barokah. Potra-potrèna sholihin was sholihat. Mandhâr sadhâjâ padâ dâpa' ka Mekkah Madinah. Sè andi' otang mandhâr pona'a. Jhâ' nyèng-ranyèng, ko' tao jhâ' mon kancana kakè Bang Mekar malolo. Jhâ' engko' molaè lambâ' la ngabâlâ, mon terro ta' andi' otang, jhâ' akanca'an bi' Bang Mekar. Ta' langkong kèyaè ghulâ ambu akanca'an bi' Bang Mekar, aghâtè ka Bang Mindring, padâ jârèya la. Bâji' ko'. Kèdingngaghi, yu, kèdingngaghi, yu. Lambâ' è ghu-aghu nèka yaumul qiyamah bâdâ kèbân nyamana Harisi. Sè èsarè sèttong, orèng sè ta' abhâjâng. Duwâ', songghun sè èsarè orèng lèma', èterrangngaghi duwâ' bhâi. Sèttong, orèng adhinggallaghi solat. Nomer duwâ', orèng sè senneng ngakan parkara riba, sè palèng èsarè partama sè mabudhuwân pèssè. Ajiyâ ghu-aghu èsoltok bi' kèbân Harisi, kèbân rè lanjhângnga minal masyriqil ardi ila maghribiha. Lanjhâng. Èsoltok, srèt, marè èsoltok, iyâ èpalowa, kèng èpalebbhu, èpalowa, èsemburraghi ka naraka. Kèdingngaghi, jiyâ, tokang mabudhuwân pèssè. Jhâ' ko' bânnè kèng ngancam, bâji' ko'. Ko' bâji' rè bânnè dâ' remma, bâji' benar-benar cinta, biar sampèyan masuk surga semua. Amin. Amin. Amin, Allahumma. Bâ' ta' langkong, paè' mon jhâmo ènom, yu. Manis mon racon jhâ' ènom, bângka bâ'na. Bhender? Èalem sampèyan, tapè menjerumuskan, jangan, jangan dengarkan. Kritikan, paè' èdengar, tapè untuk keselamatan sampèyan. Èdingngaghi jârèya. Èngghi. Adâ' carètana kèyaè bâji' ka ommat, adâ' carètana kèyaè bâji' ka bhâlâ tatangghâ, adâ' carètana bâji' ka malèng, adâ' carètana bâji' ka bhâjingan. Aomong sanèka, aomong sanèka, kèng nèser, ghu'-lagghu' rèya long-polong è sowarghâna Ghustè Allah. Paham èngghi? Paham èngghi? Mon Kè Suhada lakar kèyaè ta' kerras, ta' lemmes. Jhân ghellâ' rowa. Bhâjâng, iyâ. Rang-rang-rang, iyâ. Ta' bhâjâng, iyâ. Kor pentèng Islam. Ma' ta' la bângker sakalè, jâ. Yâ, mon Kè Suhada kan lemmes jârèya. Bânnè kèng dâremma. Pola kèng tako' èonjhâng, ta' èonjhâng polè, pola. Mon engko' ta' èonjhâng la jâ'. Ih. Dâremma. Mon ta' langkong, bânnè ghung-tangghung rèya. Kèyaè internasional. Bulân tèkèpè', bulân tèkèpè', Singapura, Malaysia, Korea Utara, Korea Selatan, Hong Kong, Brunei Darussalam, mon bâdâ sè ngonjhâng. Mon tadâ' tèdungnga ko' è bungko anu apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ sè sami rabu, sè sami molja. Langkong-langkong dâ' salèrana sè molja, Al-Mukarram, Al-Karim, Ibnil Karim, Kiai Haji Syuhada Nasrullah, bân jhughân alladzi akramna, Kiai Haji Arwi, pengasuh Pondok Pesantren Riyadhus Shalihin, beserta Dewan Guru Asatidz wal Asatidzah. Pejabat pemerintah TNI Polri, sipil, langkong-langkong Pak Jokowi yang masih dalam perjalanan. Bân jhughân Ibu Gubernur Khofifah Darmawangsa dan juga dalam perjalanan. Bân jhughân Pak Bupati Timbul Prihanjoko, Bupati Probolinggo yang masih dalam perjalanan. Pak Camat jhughân èngghi yang masih dalam perjalanan. Kèng ghulâ ta' onèng entara kamma. Sè sanget dhân ghulâ amoljâ'aghi, langkong-langkong Pak Tèngghi Posangèt Lerres. Èngghi ka'dinto, Pak Tèngghi Posangèt Tengnga, Pak Tèngghi. Iyâ, Pak Tèngghi Toyè la. Bân jhughân dâ' sadhâjâna wali murid, wali santri, santriwan, santriwati sè sanget dhân ghulâ amoljâ'aghi, tokang syuting, operator sound system, apa nyamana salon, wè? Yo, Kamelia, bân nun kakè, yâ. Arèya tokang syuting sapa, rè? Bunda, Bunda. Salam ka Bunda, jhâ' rè'-cerrè' ko. Bunda jiyâ nyuting ko' malolo. Ghi engko' ta' toman cabisin sakalè. Engko' ta' terro ècabisna, kabâlâ ka Bunda. Ollèna hasèlla kasètta, sombhângaghi ka Kè Arwi, rèkenèng kabelli bhâta kowa. Jhâ' bâgi ka engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sabellunna ngèrèng sareng-sareng mojhi sokkor, alhamdulillahirabbil. Shalatullah wa salamuhu mator moghâ kator dâ' baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pamator, Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa kèyaè setiap pangajiân bâdâ alhamdulillah? Anapa kèyaè setiap pangajiân bâdâ sholawat? Bâ ta' langkong, maca alhamdulillah ka'dinto parènta dâri Ghustè. Sapana orèng maca alhamdulillah sakalèyan, nè'mat ètamba bân Allah. Sapana orèng maca alhamdulillah du kalè, ètolès ghânjhârân bân Allah. Sapana maca orèng alhamdulillah tello kalè, èsapora dusana. Korang dâ' remma, alhamdulillah. Kèng bânnya' dhâng-kadhâng orèng ta' ghellem ngoca' alhamdulillah. Arapa? Polana apa sè èkaterro ta' tercapai, ta' èkaollè. Contona bu-ibu, terro mellè ghellâng, ta' ollè, ta' lè-ollè mellè ghellâng, ta' andi'-andi' sampè' satèya. Bâdâ? Ai, mon kakè lè' nyamana ghellângan, engko' polè lambâ' ghellângan karèt. Pas ngoca' tatangghâna, "Ambo, ghellângan karèt jârèya awèt, yu." Iyâ awèt mon ghâ' nyeltè' matana kakè jârèya, kong. Maca ghellâ' neng kakè jârèya. Jârèya dhâng-kadhâng orèng nèka asokkor mon apa-apa yang sudah diinginkan didapatkan, bukan bersyukur apa yang sudah diberikan. Betul? Bâh, ghulâ bi' sampèyan molaè dâri koncon kobu sampè' koncon soko nèka règhâna larang, Bu. Nèka bâdâ orèng, amit, amit, amit sèbu. Bâdâ orèng ma'rifana buta. Orèng soghi. Pas nè mator ka kèyaè, "Ta' langkong, Kèyaè, nèka pottra ghulâ ta' bisa ngatèla', buta matana. Pola bâdâ orèng sè adonora ma'rèpat ngèrèng kèyaè, sèttong bi' ghulâ èbelli 10 miliar, mon duwâ' 20 miliar. Pola dinna' bâdâ. Kènèng ghâbây pondasi pola. Bânnya' mara, bâlarang, jè. 20 miliar. Onèng sampèyan pèssè 20 miliar? Ta' onèng, padâ. Yâ, padâ ta' andi'. Matalangkong, secara tidak langsung lebih besar yang diberikan oleh Allah daripada apa yang kau dapatkan. Betul? Betul? Mangkana dhâng-kadhâng orèng nè ta' ghellem asokkor. Sampè' Allah rè li-bâliyân è dâlem Al-Qur'an, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana yang kau dustakan? Mon ghulâ bi' sampèyan mètong nikmat Allah, ta' bisa, Bu. "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Ta' bisa. Ta' bisa, jâ'. Èparèngè ma'rèpat, èparèngè èlong, dina masè cerpa', sè pentèng bâdâ lobângnga. Bhender? Bhender? Èparèngè lèsan, dina masè adâ' pantè'en, sè pentèng bisa omong. Èngghi? Èngghi? Èparèngè lè'èr, èparèngè tanang, èparèngè soko, ma' bisa napa sè èsokkorna kèyaè? Allah menciptakan tubuh kita ini fi ahsani taqwim. Sebaik-baiknya bentuk. Mon bisa, mon ta' parcajâ, yâ, èbukka' tang mata. Tang kacamata. Wah, tang mata sè èbukka'na. Oh, rèya. Arè parèngè ma'rèpat. Arè bisa dhep-ghedhebbhân otomatis, rè, Bu. Bayangkan bi' Allah pas ma'rèpat ghulâ pas ta' bisa aghedhep, mella' malolo, rè. Mesti sè lakè'en sampèyan tako', Bu. Bhender? Bhender? Èberri'in bulu bi' Allah nèka. Bulu sè bâdâ è bâdân ghulâ ajunan nè ta' padâ prosessa, Bu. Alès ta' jhâng-lanjhâng, bulu kèjhâ' iyâ ta' lanjhâng, bulu nèlon lanjhâng dhâbu' sakonè' la ta' tombu polè. Songot iyâ ta' patè lanjhâng, jhânggo' ta' patè lanjhâng. Sè bisa ceppet lanjhâng rè obu'. Bayangkan, bayangkan, bi' Allah panan bulu sè bâdâ è bâdân ghulâ ajunan èpalanjhâng abhâreng bi' obu'. Ayo. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Muhahaha rèya. Bayangkan, bayangaghi. Pas sampèyan, pas bâdân bulu è bâdân nèka, pas èpalanjhâng nga' obu'. Sampèyan entara nyokor, ta' andi' pèssè. Èghunting, ta' andi' èghunting. Tatangghâna padâ ta' andi', ngènjhâma dâ' emma. Èbellât, iyâ ta' kèra mungkin. Bayangkan, pas alèssa 2 meter. Bulu kèjhâ'na 2 meter. Bulu nèlongnga 2 meter. Bulu kalèncapna 2 meter. Buluna songot 2 meter. Buluna jhânggo' 2 meter. Bâdâ polè sèttong. Ko' ta' tao nyaman. Ayo, bayangkan, pas bulun bulu jiyâ 2 meter, ayo. Dâ' remma bân sakèla bân. Mangkana, apa yang diberikan oleh Allah, sokkorèn. Dhâng-kadhâng polana orèng asokkor, polana apa sè èkaterro èkaollè. Conto, ko' terro mellè HP, ding la ollè mellè HP. Alhamdulillah, ko' andi' HP anyar. Padahal HP rè ta' kèra bâdâ ghunana, mon mata ghulâ bi' sampèyan ta' bisa nèngal, ma'rèpat ghulâ bi' sampèyan buta, kopèng ghulâ tengngel, colo' buwi, è bâdâ remma HP jârèya. Ayo. Ayo, jhâ' kala' tang HP, kèng saratta èpabuta bi' ko' èpatengngella. Èpabuwi, yâ, kala' la. Ta' kèra bâdâ ghunana. Pas sapa sè nelpon bi' rèng buwi polè? Ayo. Èngghi? Èngghi? Mangkana, Bu, mangkana, Bu, Ibu, Bu, Ibu, kèdingngaghi. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng, Bu, Ibu rè sè, Bu, kah, ma' cermet ko'. Solè cokor, tè cokor. Sè ta' ollè cokor, ècokor. Conto, alès. Ta' ollè cokor, èbutbut. Bulu kèjhâ', jhâ' patambaèn. Jhâ' bâri'in bulu kèjhâ' tambal sulam. Ta' ollè, apa polè pabâri' bulu kèjhâ' palsu rowa. La, ècoba nèka bâdâ. Èparèngè bulu kèjhâ' palsu, ellèma ta' patè cekka'. Èkoncèng bi' sè lakè', dâpa' ka patalan, akolèt saparo. Iyâ ro' jhâlân pas ter-ketteran. Trrrr. Dâpa' ka Sukapura, ngalto' saparo. Pas ngoca' sè lakè', "Dâ' emma bulu kèjhâ', Lè'?" "Bu, ngalto' ta' ètemmo ko'." Bukka' sakalè, sakacèr buwâng sakalè. Èbuwâng kabbhi, adâ'. Enga' kocèng katonon. Mangkana ta' sakal-pokal bân yu. Ghi. Rèng lakè' asongotan ollè, ècokor sunnah, ajhânggu'ân sunnah, ècokor ta' apa-apa, terserah, tergantung selera. Paham? Jelas? Mon bu-ibu, arè, bulun pè'-keppè' jiyâ, cokor, Bu. Arè mon ta' ècokor, arè, apolè mon ta' èberri' Rexona. Abu. Jhâ' bâuna sarèbeng. Pas 3 arè ta' mandi, ya Allah. Orèng binè' pas ta' mandi 3 arè, jhâ' mandi ka songay kakè, yu. Bânnè karo kalemmar sè matè, berkong bi' sèyongan bengka kabbhi. Jhâ' bâuna sara rèng binè' rè. Mangkana sè ollè cokor, yâ cokor, yu. Rèng kakè rè pas èli-bâli ta' ro-karowan, sè ollè cokor, ta' cokor. Sè ta' ollè cokor, èbut-but. Ajâriyâ bâbâ jiyâ cokor sè sampè' 2 meter jârèya. Mon è bâbâ jiyâ sampè' lanjhâng, bân ghu-lagghu èghâbây ghâlâtongan sètan. Dhâddhi sètan ghu-lagghu ajin-janjin ka ghâliyâ. Cokor, yu, cokor. Engko' nyoro nyokor, lho, bânnè nyoro ngerrèk, cokor. Cara nyokor kèyaè, ngalaghi soroy, langghânè soroy bi' ghuntèng. Kor. Mana bu langghânè bi' soroy, tako' bâdâ sè kennèng ghuntèng. Wah, ghellâ' rè non kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Arapa ma' ta' ollè kerrèk kèyaè? Lah, lah, engko' pangalaman ko'. Ta' molè 15 arè. Dâpa' ka roma jhâ' la tabu' lapar, sè ta' katemmo bi' nyaè. Sampè' 15 arè mara. Èbârâ'aghi ngakan, no lapar, lah. Bu tanya-tanyaan sè jhâghung apa jhuko' apa la ta' parduli, lah. "Lè', dimma, Ka', Lè'? Kamar, Ka'." "Ayo, Lè'." "Oke, Ka'." Èko mangkat. Nyoco'. "Ma' nyoco', Lè'." "Marè kerrèk, Ka'." Mangkana, mangkana ghulâ nyoro cokor. Nennengngè dhâbuna jârèya bânnè kerrèk, cokor. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangan, yu, mangan, yu. Allah nè marèngè sesuatu dâ' dân kaulâ nèka pon ta' rang-korang, berlebihan, terros kennèng bi. Mangkana sampèyan pabânnya' asokkor dâ' ka Ghustè Allah, asokkor dâ' emma kèyaè, jhâ' rèng ghulâ ta' soghi, ko. Sapora, sapora. Mon orèng pas soghi kabbhi, sapora, jhân sossa orèng. Haram jhân sossa. Ma' bisa kèyaè? Iyâ. Adâ' orèng ajhuwâl è pasar. Adâ' orèng jhuwâl bakso. Adâ' orèng jhuwâl es tong-tong. Adâ' orèng jhuwâl apa? Jhuwâl soghi kabbhi ma' alakowa. Sakar-kakar alako rèng terro soghi, yâ, èngghi? Yâ, mon la soghi kabbhi, anu apa? Jhân sossa, adâ' orèng jhuwâl. Arè tokang syuting, rè. Ta' kèra bâdâ tokang syuting. Mon soghi. Montorra Alphard tello'an, yâ. Pas dhâddhi tokang syuting, ma' jâ-ngajâ. Palèngnga buru'na jiyâ sarè samalem èto lèma'. Pas montor Alphard, èca' cocok jâ'ân. Èngghi? Ta' kèra bâdâ tokang salon, ta' kèra bâdâ tokang syuting, ta' kèra bâdâ hadro nga' arèya. Haram, rè. Carè kèng kita shalawat, mertung, merdua. Yâ kan bâdâ ghâl pèssèna roko' dhâggi'. Mon tadâ' ngajhâriyân, yâ ta' dâteng, jâ' haram ta' dâteng. Mon sampèyan kèya, bâh, mon ko' padâ. Padâ ta' dâteng. Mbok, kan tadi saya mampir pom bensin kan beli. Kalau saya tidak disangoni kan aku rugi. Aghâjâ', aghâjâ', kèng ongghuwân. Urusan berapa-berapa saya tak peduli. Yang penting sampean ngerti karena bensin sudah naik lagi. Kan begitu, Ma' Kè Arwi. Jhâ' padâ bi' lambâ', rogi kok. Bâ, Pa' Kèyaè pas rak-sorak rèya. Pola engko' sangguin pajhât ka Tiarum pola, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham, èngghi? Sèttong, ngèrèng kaulâ bi' sampèyan papènter asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Arapa? Malarat soghi kènto kabicaksanaanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malarat kabbhi ta' mungkin, soghi kabbhi ta' mungkin. Èngghi? Dinah masih malarat, kor rejekkè dâpa' ka dân kaulâ ajunan. Betul? Soghi mon rejekkè ta' dâpa', ta' bisa. Ma' bisa kèyaè, pèssè bânnya', montor bânnya', buka tingkat. Nah, mon rejekkè tadâ', adâ', ngakan satè ta' ollè, blinjo ta' ollè. Èngghi? Bakso ta' ollè, ngènom kopi ta' ollè, ngènom tè ta' ollè kabbhi. Arapa? Panyakèddhâ komplikasi. Berarti masih bânnya' pèssèna, rejekkèna tadâ', betul? Dinah masih pèssèna ta' patè bânnya', sè jhâghung maso', ngan rogi maso', ko' kerrèng maso', terrong maso', kopi maso', bakso apa polè, satè adâ' sampè' èpellèt bi' papalapanna. Ajiyâ rejekkè, yu. Orèng soghi songghun bi' orèng malarat rè padâ. Orèng soghi kamar sanga', orèng malarat kamar sèttong. Padâ mon tèdung kamar sè èangghuy nèng sèttong. Polana soghi. Pas sanga', kamar sanga', bân malem ngalè sanga' kalè. Maso' angin, yu. Èngghi. Bu ta' padâ kèyaè, sè soghi tèdung è kasor, sè malarat tèdung è sangghâr. Adhu, mon la ngèdhâ padâ, padâ mèmpè. La'-mala' mon ampèpè akemmè sara'an sè kasor. Nembu makalowar. Mon sè tèdung è sangghâr, ta' osa pakalowar, sèram sè cantèng bèrès la. Mongghuwâ. Mon rèng soghi bisa mellè roko', kèyaè, ghân sangang près. Mon rèng ta' andi' ècèran, adah, masè mellè sangang près, mon èkaroko' pagghun padâ ghân sèttong. Bâdâ rèng soghi mon naroko' panan ghân 20 bighi' èsolèt, yâ. Tadâ' pagghun ghân sèttong padâ. Padâ. Coba sampèyan naroko' sampè' 20 bighi', mon ta' kolbât bibir bâ'na. Padâ. Ngakan padâ sapèrèng. Èngghi, rèng soghi ta' mon sakè' padâ ataè. Taèna rèng soghi bi' rèng ta' andi' iyâ padâ, padâ bâcengnga, padâ. Adâ' bhidhâna. Tergantung ghulâ bi' sampèyan asokkor padâ bhunten dâ' ka Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Arapa, Kèyaè, setiap bâdâ event bâdâ sholawat? Bâ, Allah nèka ta' bu-ambu maca sholawat, malaèkat Allah ta' bu-ambu maca sholawat. Sedangkan ghulâ yang mengharapkan syafaat dari Rasulullah, pantes ta' pantes mon ta' maca sholawat? Èngghi? Ta' pantes. Mangkana bâdâ event maca sholawat. Arapa? Kèng ngarep syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sholawat nèka meskipun sampèyan maca ya, anu, terro yalem, ta' terro yalem, pagghun ètarèma. Andi' wudu, ta' andi' wudu, pagghun ètarèma. Sombong, ta' sombong, pagghun ètarèma. Sholawat nèka luar biasa. Adu'a, tadâ' sholawat, ta' ètarèma. Abhâjâng, tadâ' sholawat, ta' sah. Khotib, tadâ' sholawat, ta' sah. Ta' sah, jâ. Orèng konjhângan, ta' èsholawatin, ta' lè-molè. Alhamdulillahirabbil alamin, Al-Fatihah. Ngèrèng èyatorè dhâ'âr, anu sè bâdâ nèka torè, torè, torè. Nenneng kok roko'an berkat la èbâghi kabbhi. Adâ' sè molè kèya. Baru bâdâ, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Molè kabbhi. Mandi sholawat, yâ, cem-macem. Mangkana ghulâ pabânnya' maca Allahumma shalli ala Muhammad. Sholawat napa, Kèyaè? Sholawat apa bhâi? Sholawat Nariyah, sholawat Fatih, sholawat Jibril, sholawat sè dâ'-padâ' palèng padâ', sallallahu ala Muhammad. Ta' apa-apa, jâ. Adâ' sè padâ'ân polè? Tadâ'. Mon Muhammad malolo, bâ, tako' kalèro Muhammad posangèt lao'. Muhammad, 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 ta' ollè. Minimal sallallahu ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi sampèyan mon bânnya' maca sholawat, napa sè dhâddhi hajat, insyaallah parèng tekka hajat bân Allah. Barokah sholawat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Sallallahu. Sallallahu. Loh, neneng, neneng, Cong, neneng, neneng. Hop, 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 hop. Mon laguna maso', tabbhuna jârèya pateppa', Cong. Mon laguna maso', tabbhuna ta' teppa', lopot jâ nyaman, Cong. Mon lopot ta' nyaman, Cong, haram ta' nyaman. Bâca ghellâ', apa jârèya maksodda kakè jârèya? Lagu bi' musik rèya. Pa-apa lakar mon lopot ta' nyaman. Ko' enga' bilân bâdâ kamantan anyar. Ghi' tadâ' lampu listrik, ro. Pahatowat. Adhu, arapa, Lè'? Lopot, Ka'. Korang dâmma, Ka'? Korang ka attasan. Ayo, Jong, ayo, Jong. Son, anu, operator, operator. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sè maca sholawat mator moghâ tekka hajat. Sallallahu. Lancar rejekkèna. Ya, kaum pada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad. Allah. Ya arusal haqiqaini. Lanjut, Ustaz. Ya Barokah sholawat. Ala Muhammad. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun. Anta syamsun. Anta badrun. Allah. Anta nurun fauqa nuri. Allah. Anta syamsun. Anta badrun. Allah. Anta nurun fauqa nuri. Allah. Anta iksiru wa ghali. Anta misbahus sudur. Bersama. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Mangkana, Pa'-bapa', Bu'-ibu', ta' langkong sadhâjâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi kènto umum. Sapana orèng sè iman dâ' ka Allah. Kaulâ atanya mangkèn, iman ta' iman dâ' ka Allah? Iman ta' iman dâ' Rasulullah? Sapana orèng iman dâ' Allah, iman dâ' Rasulullah, bân jhughân yaumul akhir, arè kiyamat. Mon tadâ' sè èkomonga, lebbi baik nenneng. Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya'. Mon ganggu, ghâbây maca shola. Mon ganggu, ghâbây maca shola. Jhâ' ghâbây arasanan, oh. Jhâreng mangkèn, ya Allah. Bâdâ tatangghâ mellè kipas angin, mènta rèk-kerrèk. Bâdâ tatangghâ mellè kulkas ka Migil mellè 38. Bâdâ tatangghâ mellè montor semaput maso' Husada. Èngghi. Dhing la ghântè tatangghâna montorra adâ' bângka takerjhât. Ta' langkong orèng mon èsepat èrè bân dengghi, biyasana ghâmpang kennèng panyakè' jantung. Mangkana sampèyan tèmbhâng dâ' ghunana, sè èkomong sè tadâ' ghunana, adâ' parlona, lebbi baik ghâbây maca shola. Obu' celleng la, obu' celleng la. Ta' masalah, sè pentèng shola. Sè pentèng shola. Ta' langkong. Ghulâ bi' sampèyan sadhâjâ nèka sè jelas pagghi' nennengngè yaumul qiyamah terro ollè syafaat Kanjeng Nabi. Betul? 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 Mon terro sampèyan ollè syafaat Kanjeng Nabi, ayo pabânnya' maca sholawat. Ghulâ atanya mangkèn ka sampèyan, sampèyan ka Kanjeng Nabi kerrong ta' kerrong? Kerrong ta' kerrong? Kerrong ta' kerrong? Mon sampèyan kerrong ka Kanjeng Nabi, ayo pabânnya' maca sholawat. Satu buah lagu dari As-Saihas yang dibawakan oleh Ustadz Ma'ruf dan kawan-kawan. Dhu Angin, salam kerrong dâ' Kanjeng. Setuju? Koplo, Cong. Dinah nenneng pancangko. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, Cong, Bunda noro' ta', Cong? Oh, ta' noro', ta' kèra sangguin rèbi kok Bunda, Cong. Loh, loh. Aduh, la, la, la. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhu angin, Sowarana aolèng. Bânnè karo aolèng alèntèng. Kèng ta' lèyèr, jâ. Bâ, ghellâ' sampèyan manjheng, Tat. Manjheng kèya satèya. Agu. Ayo, manjheng. Sambi aolèng marèn. Ghi pola bânnè songghâ di sènèser marèn, Cong. Oh, tenang. Ayo, Cong. Ya Allah. Dhu. Ca'an, Mo. Ma' ro-nèro kèya bâthok, rè. Bhunten, tangèn. Masya Allah. Aduh. Ghulâ sè nyanyi. Pemuka coklat. Dâpa'aghi. Mandhâr èpadâpa' salam dhâri kaulâ ajunan dâ' Kanjeng Nabi. Amin. Salam ghârong. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' Ghustè Nabi. Du'aaghi mandhâr lanjhâng omor. Amin. Ya Allah. Ollèna anu, ollè 700. Napa, Mas? Lumayan. Salam dâ' keluargana Nabi. Allah. Jhughân dâ' sahabat Nabi. Mandhâr èpapolong kabbhi. Sareng keluarga Nabi, sareng Kanjeng Nabi, sareng sahabat Nabi. Amin, Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Allah. Korang nyaman dâ' remma. Odi' mon dâ' iyâ. Tepuk tangan untuk Kiai Abu Nawas. Mon ghi' bisa dâ' iyâ nyaman, Bun. Asik. Allah. Ta' rogi ngojhâng Tad Ma'ruf, rè. Dhu angin, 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 angin. Iyâ, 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 iyâ. Dâpa'aghi. Dâpa'aghi, ya, angin. Salam ghârong dâ' Ghustè Nabi. Salam dâ' keluargana Nabi. Allah. Jhughân dâ' sè nyongngo' orèng sadhunnya. Sahabat Nabi. Ya, kor sadhâjâ. Ya Muhaimidu ya salam. Sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam wa bi Masya Allah, tabarakallah. Allah. Allah, shalli ala Muhammad. Ibu Siha Aniat. Sokor bârâ' salamet memang nèmpèl la. Amin. Kèng nèka sampun kèng ghilâ. Bhunten ta' ghilâ. Mampu panèka kaya soghi. Amin. Moga-moga taon pagi' kaulâ kèng nyapa. Amin. Amin. Ta' napa karo ghilâ ka Allah, Mi. Ghilâ ka Rasulullah ta' napa, Mi. Inna. Kor ta' ghilâ ka dhunnya. È dâjâ polè, Mi. È lao' kènto è dâjâ, tè. Waduh. Sabungo mon sè dâjâ, sè lao' coklat. Iyâ, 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 iyâ. Korang sèttong sèket, Mi. Allah, ollè sawèran, yâ. Adina kadu ongghu lebbâ'. Marè rabu. Entar ka somor ngala' aèngnga. Odi' è dhunnya coma sakejjhâ', karena omor torè paghuna. Mandhâr nyapo polè pagi' ghi. Polè nyaos sambung duka. Allah. Awas. Insya Allah bulan Mad lahir penyampai ke Coppo' panjenengan. Siap. Sareng panjenengan juga, Dek. Siap. Syukur tiba karè nomor. Biar lakar lakè binin ya. Arè lakè rè binin. Pon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, terima kasih, Umi. Ya Allah. Sing aghelleng aghâghâr, Mi. Jhâ' ghelleng, na', ya Allah. 20 juta. Allah. Betul. Ngangguya apa? Iyâ. Allah. Allah. Mon ta' bânnya' amal ibadana. Sholawat bersama. Ya Muhammad, ayo, Tat. Ya salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi, bin Nabi, bin Nabi khairil anam. Wa bi ummil mu'minin. Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, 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 Allah. Yellep bi' ghulâ nèka, yellep. Maso' dhunnya sampèyan bi' ghulâ, Robi. Iyâ, dhunnya. Orèng Madhurâ bânnya' nyompo, yâ, Mi. Moghâ polè makaè. Ser-kèsèran ju' obi manis. Obi manis. Jeng-lajângan dâunna nangka. Dâunna nangka. Pèkkèran ma' sambi nangis, mon ta' ollè syafa'at Rasulillah. Adu, du, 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 èman. Èman. Odi' è dhunnya. Odi' è dhunnya mon ta' ollè syafa'at, èman. Mon ta' bânnya' amal ibadana. Sakalangkong, ya. Kan ghulâ èkoca' kèyaè. Tidak. Jadi, ya, Abu Nawas tidak juga. Èngghi ghilâ ka Allah, ta' napa, ta'. Por ta' ghilâ ka binèna orèng. Haji Malik ghilâ. Ta' napa. Por ghilâ ka Allah, ghilâ ka Rasulullah. Por ta' ghilâ ka binèna orèng. Allah. Haji Sufyan ghilâ. Kè Arwi ghilâ kèng ngobu santrè. Bâdâ ta' ghilâ ngobu toyol. Dhâggi'ân, nacar, dhâggi'ân, nacar. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah. Ya, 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 ya. Sakalangkong, Abah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng cè' heran sèttong, kok. Ustad Ma'ruf akacamatan, ma' ngatèla' ka pèssè, jhâ' engko'. Mon ko' kan enjâ', kèng karo èlèrèk. Mon ta' èberri', sigal, gitu. Aduh, ya Allah. Mandhâr padâ lancar rejekkè kabbhina. Rejekkè sè barokah. Rejekkè sè halal. Amin, Allahumma. Pon. Nèka duwâ' sè èatorraghi dhân ghulâ. Sèttong, ghulâ bi' sampèyan ayo pabânnya' asokkor dâ' Allah. Èngghi. Jhâ' asokkor napa ampon sè èkollè sampèyan, tapè sokkorè napa pon sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh. Nomor dua, ayo ghulâ bi' sampèyan jhâ' sen-busen maca sholawat, rètaka hajat dhunnya akhèrat, paghi' lè-ollè syafa'at dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello'. Ta' langkong. Sè nomer matoro'. Sampèyan sè jelas terro andi' ana' soleh bân solehah, betul? Terro andi' ana' sè ahli ibadah, betul? Terro andi' ana' orèng ahli sodako. Betul? Betul? Kèng sènga' matoro', mon ana' terro asolat, ta, sampèyan kodhu asolat. Arapa? Bânnya' orèng terro andi' ana' asolat, kèng bapa'na bi' embu'na ta' asolat. Ta' langkong. Orèng mon karo mapan, bapa'na tok kèng embu'na ta' mapan, sapora? Jhâ' arep ana'na dhâddhi ana' soleh soleha. Apa polè kedua-duanya adâ' sè mapan? Eppa' ta' mapan, ta' abhâjâng. Embu' ta' mapan, ta' abhâjâng. Jhâ' arep ana' dhâddhi orèng abhâjâng. Betul? Kèng ta' langkong, soghi mon ta' abhâjâng, dâ' ghunana. Ghântheng ta' abhâjâng, dâ' ghunana. Malarat apa polè ta' abhâjâng, dâ' ghunana. Orèng kottha ta' abhâjâng, dâ' ghunana. Orèng ghunongan apa polè. Sènga', yu. Ghulâ bi' sampèyan mon matè sè ètanya'aghi kadâ' bânnè dhunnyana, solatta. Èngghi. Ghi urusan sampèyan abhâjâng ta' abhâjâng marè bâli nganèka, ghi terserah sampèyan. Jhâreng mon sampèyan nèka ta' abhâjâng kabbhi, Allah pagghun molja. Abhâjâng kabbhi, ta' nambâi kamoljâ'ân Allah. Èngghi. Sampèyan abhâjâng, Allah pagghun molja. Sampèyan ta' abhâjâng, ta' ngorangè kamoljâ'ân Allah. Allah pagghun maha besar. Allahu Akbar. Betul? Betul? Dhâddhi abhâjâng ta' abhâjâng nèka kaangghuy dhân ghulâ dhibi' bi' sampèyan. Bânnè ka conto jhughân dâ' ana'. Conto, bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Cong, bhâjâng, Cong. Emma'na ajhâk ka masjid." Dhing la ollè tello kalè. Adzan tello kalè, dhuhur, asar, maghrib. Pas atanya'anan, "Bapa' ma' ta' noro' abhâjâng? Mon abhâjâng kabbhi sè nongghuna bungko sapa?" Yâ dhing la Isya pas ana'na pas ngoca', "Ko' ta' abhâjâng satèya, Ma'?" "Arapa, Cong, ma' ta' abhâjângnga? Ko' abhârengnga bapa' è bungko." Salana sapa ghânèka? Èngghi. Padahal Kè Arwi pon la malaèn du'ana bhâjâng, du'ana wudu, praktek sholat, semua sudah diajarkan kepada santri-santrinya. Dâpa' ka roma, eppa' bi' embu' ta' aparèng conto dâ' ka ana'. Bhender ta' bhender? Bâdâ ta' bâdâ? Lah, nèka masalah. Nah, nèka, kaulâ terro anyanyèya polè. Anyanyèya obu' celleng loros lanjhâng, è-rebonding. Poron? Poron? Kèng versi saya, bânnè versi Ustadz Ma'ruf. Ya, kèdingngaghi. Hah? Sowarana pasaè? Jhâ' èocol sabi-asabi ko', èocol bulâ rebbhâ sè palèng nyaman nèko. Aduh, arè pas dhing-bhândhingngaghi tang sowara bi' Ma'ruf arèya. Arè jhâ' pas èocol sè nyamanan bi' engko' ta' èbâghi bi' engko' arèya. Arapa Ma'ruf tako' anu, grogi. Sallallahu Muhammad. Ya, rè, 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 kèdingngaghi. Obu' celleng loros lanjhâng è-rebonding, dhu cè' mapanna. Wo, bâji' ka kakè rè ko', yu. Mon è attas la ngoca' dâri è bâbâ akebbi' kè, yu, dhu cè' mapanna dâ' iyâ. È bâbâ karo dètto'. Mon è attas alèntèng bâbâ alèyèr, yu. Rèng okos kebbhu bâ, mabâ. Ta' omong, ta' omong. Ulangèn. Nenneng, Ustadz Taufik, nenneng, nenneng, nenneng. Ko' kè ngajhâr è adâ' rè, Tad. Jhâ' sapa sè aghudhungan celleng jiyâ, na'? Ya Allah, ma' cè' lempon kakè, yu. Ya Allah. Padâ bi' tang binè kakè, yu, lempo. Bâkèng nyaman mon lempo, haram nyaman. Èbârâ'aghi nompa' parao aghânyol. Aduh. Ayo, yo, ayo. Obu' celleng loros lanjhâng è-rebonding, dhu cè' mapanna. Bâdâ ira. Èlong loncong mata morka bibir mèra, dhu cè' raddhinna. Apa bâdâ sarasanan? Kemma kèyaè jhâ' èlong kakè cerpa', wah. Nama sè cerpa', sè penting bâdâ lobângnga. Loncong dâ' lobâng, sengngong mon omong. Kèng sayangnga ibadana, sabbhân arè pon la èdina, masè raddhin. Masè ghântheng. Masè soghi. Apa polè sè malarat? Bâji' ko' rè. Ayo, Cong, koplo, Cong. Allahumma sholli ala Muhammadin. Ya Rasul. Semuanya. Allah. Èpasraghina rèya. Maè nga' ta' senneng ka tang sowara kakè, yu. Ngenyè' bâ'na rè. Dinah ma' tang sowara ta' nyaman nga' Tad Ma'ruf kan, sè pentèng paju. Èterrossaghi rèya. Èterrossaghi. Enjâ', bâji' kok la. Enjâ'. Enjâ', ya lagi ta' nèmang la, ènyè' kadâ'. Shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Ta' langkong ghulâ bi' sampèyan mon matè adâ' sè noro' kecuali amaluhu. Èngghi? Ya, amal ibadah, solat, pangajiân nga' mangkèn nèka. Sè nyambung, sadaka jariyah, èlmo manfaat, ana' soleh bân solehah. Èngghi? Nèka, apa sè noro'? Adâ' sè noro'. Roma tingkat ta' èghibâ, roma mapan. Montor bânnya'. Sabinè matè lakèna binè. Sè la binè matè lakèna binè. Ma' apal mon ngajhi andan, yu. Ma' ta' osa asoro. Tegghâl lèbâr, sabâ lèbâr. Sapè bânnya'. Sè lakè matè binèna lakè. Sè lakè matè binèna lakè. Mbah haram rè. Karo dâ'-adâ' ènto' mon lakèna matè pahatowat. Adâ! Ta' kowat koyo, ta' kowat koyo. Ko' noro' matè, ko' noro' matè, noro' matè. Adâ', la ollè 4 bulân, biyasana alè sè loros paclèthok. Ternyata terro lakèya, polè terro lakèya. Bâdâ. Mènta ra sèttong. Kalong lanjhâng sellong rèmpèng. Ghellâng keroncong. Sampèyan matè bâgi kasè ngodâ, sampèyan matè bâgi kasè jherrâ bân jherrâ. Mangka dhâddhi orèng jhâ' rè'. Dhâng-kadhâng la lècerrè' sombong, la lècerrè', la lècerrè'. Ma' sombong, yâ? Iyâ, polana ghellângan, ngolong tatangghâna padâ, yâ. He, ta' noro' alabât. Jhâ' enta poko colon rong ana. Bâ, bânnè rèya dissa' orèng Sorbhâjâ. Tang ghi' Toro' ta' osa ngèdingngaghi omong orèng, Mi'. Ghulâ ta' rasanan sampèyan. È compo' ghulâ nèka polana andi' ghellâng dâ' iyâ, Mi'. Pas sè cellok andi' antèng, Mi'. Pas sombong kèya. Enjâ' ko' ta' noro'è engko', Mi'. Enjâ' entar jhâ' colon rong ana. Bâdâ. He, mon orèng sombong ra-kèra dhunnya, haram hokom maso' sowarghâ. Èdingngaghi jârèya. Adhu, sè sambi, sampèyan matè, sello' 1 gram. Sello' 1 gram. Noro' kènèng bhendhem, saropa kon kalè polè bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Arapa? Man-èman mubazir. Ta' èbâghi, jhâ'. Adâ' sè noro'. Betul? Betul? Nyarè kaju ma' kaju songkon, kettè' sapè ma' ron-toronan. Rèng amadhu kon marokon, songghun kè atè ma' on-laonan. Songghun kè atè ma' on-laonan. Betul? Mangkana kepada janda-janda, mon sampèyan èlamar orèng la andi' binè jhâ' ghellem. Arapa? Ta' nyaman mon matè ghântong, matè ghântong, matè kettè'an. Ta' nyaman mon andi' lakè ngampong, andi' lakè ngampong pas tètèdhân. Andi' lakè ngampong pas tètèdhân. Ru-ghâruwân, yu. 2 minggu ta' molè, 2 minggu ta' molè, 2 minggu. 2 minggu. Mon lagghu' dâteng ko' teppan tengko, torra. Ma' ta' Allah! Duh, ma' dâ' iyâ rèng dinna' rè kana'. Duh, Kè Arwi la dâ' iyâ kèya, kèya aèng ta' èberri' mèja, ya aèng potè. Ya Allah, arèng ko' pas ènom kabbhi rè molè cercer ko' ma' kè. Tadâ' mèja è bâbâ. Pola engko' sakè' tokang tebbhâng. Adhu, ma' dâ' iyâ rèng dinna'. La dinna' ta' apa-apa, kor sangon bânnya' dhâggi'. Ayo, yo, maca sholawat, yo, koplo, Cong. Joko Tingkir. Salatullah ala Toha. Ayo, Mi. Allah, Allah. Sadhâjâ. Tangannya mana? Di atas. Sè bongko tanang, mator lanjhâng omor. Ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allah, bi ahlil badri. Bersama. Ya Allah. Kalong lanjhâng. Ta' èghibâ. Sello' ngrèmpèng. Ta' èghibâ. Ghellâng roncong. Ta' èghibâ. Sampèyan matè bâgi ka sè ngodâ. Sampèyan matè bâgi ka sè ngodâ. Nyarè kaju ma' kaju sokon, kettè' sapè ma' ron-toronan. Orèng amadhu kon marokon, songghun kè atè on-laonan. Songghun kè atè kèng on-laonan. Shalawat, shalatullah. Salamullah. Ala Toha. Rasulillah. Shalatullah. Salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Ala Yasin. Habibillah. Tawassalna, tawassalna. Bi bismillah. Wa bil hadi. Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah. Bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Di samping ghulâ bi' sampèyan ana' pangaji, ghulâ bi' sampèyan dhâddhi conto dâ' ka ana', arapa polana? "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Kabbhi ngangghuy èlmo. Kawâjibhânna rèng seppo dâ' ka ana', napa? Sèttong, nyamaè ana'na pamapan. Duwâ', dhâ'ârin parkara sè halal. Tello', parèngè pendidikan. Nomor tello', belajari berenang, memanah, dan berkuda. Empa', berilah pendidikan èlmo aghâma. Nomor lèma', nyarèyaghi jhudhu mon dâpa' ka bâktona. Èngghi? Nèka hak rèng seppo dâ' ka ana', Kè Arwi rè kèra ollè patoro'an dhi' sampèyan, ta' noro' aghâbây kèng noro' adidik, noro' molang. Paham? Mangkana mon bâdâ urunan, bâdâ napa neng kanto, sampèyan langsung bhâi, jhâ' nya'-bânnya' omong, jhâ' dhâng-kadhâng bâdâ sombhângan ghâbây imtihan, pas ngoca' bu-ibu rèya, "Sombhângan polè, sombhângan, urunan, urunan." Jhâ' dhâng-kadhâng dhâri cerrè'an, bâdâ amal jariyah è lao', è lapangan voli. Alhamdulillah, pa'-bapa', bu-ibu sè è bârâ' pola bâdâ obâng kènè' 1000, 2000 ngèrèng ontallaghi ghâbây pembangunan masjid. Masjid Nurul Huda umpama. Adhu, bi' ummina tobi' abana, nyèrang bâ nyèrang. Nyèrang bâ nyèrang. Bâdâ apa, Mi'? Bâdâ amal è tèmor, lèbât dâjâ, lèbât dâjâ. Bâdâ? Arè bâdâ sèttong kajhâdhiyân, nyèrang lèbât dâjâ, kèng lèbât tegghâlân, ghâlâdhâ kaperrèng pas potong. Adâ' abana lèbât tegghâlân, èpamèkol sepèda. Dâpa' ka bungkona apècèt ngabi' 50.000, jerra bân jerra. Ta' andi' lèbât, sapa sè ghighir? Sampèyan nyebbhur 2000, wuh, tokang amal du'ana dâ' roma. Lanjhâng. Mator sè kalangkong dâ' abah bân ummi sè dâ' tèmor sapèdaan Supra X 100 ghâmi'. Mandhâr moghâ amal ibadah panjhennengngan tarèma bân Allah. Mator sè kalangkong. Wah, du'a. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab-," wuh, 2000. Orèng la kadhung cerrè', ya Allah. Tar ka masjid asorbanan, mon tao imam bonjol. Ya Allah. Neng dâ'-adâ' neng è masjid, awirid neggu' tasbih kaoka. Semua, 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 semua. Subhanallah, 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 subhanallah. Panan, panan. Bilal ngoca', "Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Pas imam ongghâ. Marè nèka pas, "Assalamualaikum warahmatullah." Pas nang khotib, "Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin." Lho, wah, kotak amal kan ajhâlân lagi. Ajhâlân dâ' lao'. Bi' abah sè nga' imam bonjol jiyâ èsotong terros dâ' lao'. È budi iyâ dâ' iyâ èsotong dâ' lao', dâ' lao'. Sampè' dâpa' ka budi ghâbây tok-sotokan. Pola ghâbây tor-montoran pola. Matè èberri' gelindingan sakalè, èberri' tampar tajâ' sakalè. Ghibâ molè ka bungkon. Ajâ kotak amal, soro bâri' ghâbây tor-montoran, soro èssè'è tèka 1000, 2000. Ya Allah, bâdâ polè. Arè kejadian, bânnya' kejadian. Sessa' sè kanan 10, sè kacèr 2000. Sè 2000 karepè sabâ' masjid, sè 10 ambu ka bârung kopi ngopi, yâ. Ah, teppan dâ' masjid pas dung-tèdung. Pas èghutè', amal, Bah. Pas kalèro ngala' sè kangan. Dâpa' ka bârung ko' mellè kopi. Adhu, lopot. Sè 10 sè maso'è. Oh, palang. Ta' ngèdhâ tèdung du arè. Ajârèya mènta sowarghâ. Oh, ghâbây dhibi'. Orèng mon lambâ'. Qaribum minallah, semma' bân Allah. Semma' bi' sowarghâ, semma' bi', kèng mon cerrè', jhâu bi' Allah. Jhâu bi' sowarghâ, semma' bi'. Ta' osa sampèyan kè suwâdâ ghellâ', Pak. Orèng mon akhlak ghântheng lambâ', kocèng rè ta' osa cellok, nyander di. Tapè mon teppa' ka orèng cerrè', abu. Bâdâ orèng aghudhing ko' binggul, seng. Kocèng nè keterangan kètab Bulughul Maram karo alèt bulât è soko. Neng-sennengnga kocèng alèt bulât è, aghudhing jhuko' can kocèng alèt bulât è sokona, terro mènta cèthak ka ko' binggul otabâ tolang bi' bunto'. Ternyata orang yang menggoreng ikan itu adalah orang cerik. Kucing itu langsung ditimpak. Nimpaknya tidak pelan-pelan, kaja sekali. Dari kajanya itu sampai ngaltu di luarnya labang. Aduh, sampai bang-ibangnya culpak. Encan sè kocèng, "Hiyong." Duh, ma' cè' saran kakè ti, cè' saran. Sèngko' ghi' ta' ngèco' jhuko' lè tempat. Pas bâdâ kocèng laèn nyander, "Ngiyong, ngiyong." Ètanya bi' kocèng sè kennèng tèpak, "Dâmma kakè, bâdâ ko' binggul èghuring pola lè bunto' bi' cèthak." "Jhâ' entar kakè, arapa? Ko' marè diketti'è." Iyâ, ta', wo, ngetti'nya bukan cuma ngetti'è, ditimpak kaja sekali. Ini bang-ibang kuculpaknya. Adâ', sè kocèng pas nennengngè duwâ' neng è lowar. Dhing bit-abit samarè sè aghudhing jhuko' pas kalowar. Kalowar, èkoca'èn bi' kocèng, yâ. "Miyong, miyong, miyong, miyong." Mon onèng artèna songghun sampèyan todus. Ma' bisa todus, èngghi. Apa, èpakowa can kocèng, can kocèng rè. Sè cerrè' kalowar, sè cerrè' kalowar. Kocèng bhâi bâji' ka orèng cerrè'. Èngghi? Apa polè? Mojo orèng cerrè' rè bâdâ tingkatna. Cerrè', briket, brukong, celleng buri'en. Cerrè', briket, brukong, celleng. Bânnè buri' celleng. Mon buri' celleng ta' osa cerrè', la celleng la kardhân. Celleng buri'en. Mon rèng cerrè' rè, mon rèng cerrè', mon rèng cerrè'. Iyâ, dhâng-kadhâng lèbât neng è mal jârèya aberri', dhâng-kadhâng ta' aberri', jiyâ cerrè', jârèya. Èpètaèn sombhângan angghârna 100 juta, nyombhâng 5.000. Jiyâ cerrè' jiyâ nyamana, kèng ghi' aberri'. Mon briket, ta' aberri' sakalè. Mon brukong, bâdâ tangghâna aberri' noro' ghâridhu. Jadi brukong. Mon celleng buri'en, èkakan dhibi' rè èman. Polana marè mellè satè bhântaran, 10 soddhu', 50.000, ambu ta' taè 2 minggu. Aja celleng buri'en. Bâ ta' langkong, ta' langkong, sifat Allah itu Rahman war Rahim. Bellas. Kaulâ bi' sampèyan mon cerrè' berarti ta' bellas sampèyan. Apa polè dâ' rèng seppo kaulâ bi' sampèyan, apa polè dâ' ghuruna, apa polè dâ' tatangghâ sè fakir miskin karo. Utamakan. Kenapa? "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an, wa bil walidaini ihsana, wa bidzil qurba, wal yatama, wal masakin." Oke, kènèngngaghi. Dhâbuna Allah, jârèya, bânnè tang dhâbu. Mon sampèyan sadhâjâ kaulâ parènta dâri Allah, "Wa'budullah," soro nyembhâ dâ' ka Allah. Jhâ' sampè' nyembhâ salaèn Ghustè. "Wa bil walidaini ihsana," pamapan dâ' ka rèng seppona. Pamapan bi' bâlâ tatangghâ. Kènga'è ana' yatim, kènga'è fakir, bhender. Jârèya dhâng-kadhâng polana ana' soghi, polana bapa' malarat, pas dhâddhi palako. Oh, mbah binè' pangemban bân arè. Ta' ambo, pola nangès, terrèng èghighiri. Bi' bâthok jârèya. Bâ kènga'è èntok bâthok. Kakè tao atèngka' jârèya bi' sapa? Kakè tao angangka' jârèya èbâlâi sapa? Kakè tao arangka' tao ajhâlân èbâlâi sapa? Kakè bisa rajâ sè sapa sè aberri' ngakan? Mon bânnè eppa' bân embu', betul? Eppa' bân embu', duwâ', eppa' rèng towa sèttong. Andi' ana' 10, bisa arabât. Tapè dhâng-kadhâng ana' 10 ta' bisa arabât rèng towa sèttong. Èngghi? Bhender? Sènga', akemmè sè ngajhârin eppa' bi' embu'. Ataè sè ngèlaè eppa' bi' embu'. Arangka' sè malaè eppa' bi' embu'. Anganga, anganga, ngakan sè ngajhârin eppa' bi' embu'. Yâ, Cong, ngaka, Cong. Ghun ajhâr manjheng, eppa' bi' embu'. Abu, aghâbây pattokan è tanèyan, èberri'in perrèng, èberri' ghu-tegghu, èajhârin ajhâlân. Èngghi. Ghun manjheng bhâi èsalamettè bi' eppa' bi' embu'. Èsalamettè napa, Kèyaè? Katopa'. Jheng teppa', mon manjheng berri'in katopa'. Jheng teppa', mon manjheng èberri'in katopa', dhiyâ. Jheng teppa', mon manjheng yâ la teppa'. Ayo man-dhâmman bân jârèya, yo. Mangkana matoro' sampèyan masè ghâghâ nga' apa, soghi nga' apa, malarat nga' napa, tettep kènga'è rèng seppo duwâ'. Kenapa? Ta' langkong, mon sampèyan terro ridhona Allah, nyarè ridhona rèng seppo duwâ'. Ridhallah fi ridha walidain, ridhona Allah tergantung ridhona rèng seppo duwâ'. Termasuk ghuru dân ghulâ ajunan, ghuru tolang ghulâ bi' sampèyan, sènga' jhâ' kaloppaè. Syaikhona Kholil Bhângkalan dhâddhi wali karo kèng ra-kara bhârokan ghuruna. Pèngèn kennè karè alèm karo. Syaikhona Kholil mondhuk è Cangaan ta' alèm, apinda ka Pasuruan, ka Abi Dzarrin, ta' ngajhi. Kèng arapa? Karna Abi Dzarrin nyangghep ghuruna. Abo, maca Yasin ta' bu-ambu pola la sèdhâ ghuruna. 40 arè, pas amèmpè bulâng Abi Dzarrin, 40 taon, tangè dhâri sarèna, langsung apal kètab Ibnu Aqil sè anyama Alfiyah. Karna ollè barokah, bânnè ollèna ollè ngajhi. Carana dâ' remma kèyaè? Ana' ghulâ bi' sampèyan, kakè arowa, patawaddu. Sampèyan bi' ghulâ sabâgâi orèng towa, ayo jhughân patawaddu. Anapa? Rè barokah èlmona ana' ghulâ dhâddhi sampèyan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jhâ' dhâng-kadhâng ko' ngèdhing ghellâ' ngennes atè ghulâ. Ummi ngoca' Kè Arwi koca'na Kè ghilâ. Dinah ta' apa-apa. Kor ghilâ ka Allah, ghilâ ka Rasulullah, ghilâ ka parjuwanganna aghâmana Allah. Èngghi. Kor ta' ghilâ ka binèna tatangghâ. Kor ta' ghilâ ka tegghâlla tatangghâ. Kor ta' ghilâ bu-rebbhuwân bângkèna tatangghâ. Kor ta' ghilâ urusan dhunnya, tapè ghilâ urusan akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghilâ nèka bâdâ duwâ', bâdâ ghilâ syarè'at, bâdâ ghilâ hakèkat. Mon ghilâ syarè'at, aro, èbung-èbung, ro. Mon ghilâ hakèkat, ghilâ ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ matè, yâ. Mon ono mon ngala' sè nyamana. Dinah Kè Arwi ghilâ ta' apa-apa. Ta' masalah, ghilâ andi' santrè. Bâ'ân bârâs ta' andi' apa-apa. Santrè ta' andi', abhâjâng ta' tao. Èara'aghi bi' malaèkat, bân. Panjhâng ko' malèn, dhâddhi mon kèng ta' tarèma, polana padâ kèyaèna ko' andi' santrè. Engko' èkoca'è ghilâ, kentarèn bi' ko'. Kentang-kentarèn apa kè bâta colo'? Bu colo' rè bahaya, yo. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Mon terro salamet, jâgâ colo' rè. Pèpè ngoca' ka colo', "Lo', colo', apa pèpè?" Kakè mon abhânta apa bhender, yâ, Lo'? Arapa? Sè tapok bânnè kakè, Lo', engko' pèpè kowa. Mon jhâ' ongghuwân, cem-macem. Orèng bheddhâng orèng, bânnè kèng ra-kara polana ta' andi' pèssè, kèng ra colo' ta' bhender, betul? Wa' kerrèng kèya, bânnè kerrèng ko', bellis ko'. Jhâ' la Kè Arwi la seppo ngaro, ghi' koca'è ghilâ, mara ra. Apa sè ghilâ, apa jhâ' Kè Arwi nga' rowa, ghilâ dhi dimma. Jhâ' pèssè ghi' tao Kè Arwi. Aro ko' ghilâ èberri'in 50 rupiah dulu. Yang dibudin pas coklat. Dinah ko' la pèssè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, abâli polè, abâli polè. Polè bi' sampèyan matè kabbhi, yo. Adâ' sè sambi mola matè. Èngghi. Mon la sè bisa nyambung, sèttong, sodako jariyah. Mangka jhâ' rè-cerrè'. Sampèyan ghi' buru karo aparèngè obâng kardus 5.000. Pas èbângon madrasah, èbângon mosolla. Salama mosolla nèka bi' madrasah ca'èpon Kè Suwada ghellâ' ghi' bâdâ, sampèyan bâdâ è alam kobhur. Salama èghâbây kabhâghusân, sampèyan meskipun ta' noro' molang, ta' noro' bâdâ neng è kanto, tettep ghânjhârân ngalir, mengalir, mengalir, mengalir. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ompamana bi' ghulâ ètarè' polè, anu, sodako jariyah, ghuru, ghellem aberri' polè sampèyan. Nyabâ polè. Enjâ' ghellâ' orèng sè jhâ' ma' bânnya'-bânnya'an kèra ollè neng 300 enjâ'ân polana. Kumaji cerrè' rèng dinna' arè. Ya Allah. Ayo, Cong, kardus pakalowar polè, Cong. Ya' kono ollè sompèngan rè pelbu kabbhi, Cong. Engko' marè ghellâ' marè aberri' ko'. Wallahi ko' ghellâ' aberri' mèra ko' ghellâ'. Kardus saadâ'ân, ya. Mèra, mon jhâ' ko' bânnè kèng terro yalem, ah, dhâddhi conto. Jhâ' engko' mon karo tao-tao omong tok kèng ta' abuktèyaghi èkeplak dhibi' bi' malaèkat ko'. Ayo, arè tang ollè sompèngan, ya. Wah, bânnya' dhi, untung lah. Ayo, Cong, shalawat, Cong, shalawat Badar. Abuh, bânnya' arè. Ayo. Shalawat Badar, la, jhâ' shalawat Badar. Shalawat anu bhâi la. Shalawat sè lemes-lemes, ro. Allahumma shalli wa, oh, la, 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 ta' nyaman, ta' nyaman. Tibil kulub, tibil kulub, tibil kulub. Tibil kulub, Ustaz Faruk, tibil kulub. Ayo, ayo, ayo. Mènta kardus polè ko'. Ghellâ' ollè nèng 300. Sabânnya'an ngarèna nèng 300. Bu, cè' saran, kana'. Krisis moneter pola, ya. Ajâ ollè 300, bi' tanggi samèra, berarti nèng 200, ya. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha. 100 lebbi, rè. Ya. Illallah. Hon. La ilaha illallah. Sekiranya berjalan. Ya Allah, ya Rahman. Matoro' abdhina ajunan sè nyabbhur ka kardus. Lagghu' sè sakè' pabârâs, ya Allah. Pabârâs lagghu' sè sakè', ya Rabb. Sè dhâghâng ta' paju palaris, ya Rabb. Bâ' kemma kardus manèng sèttong. Jhâlân. Bâ' jhâlân, Cong. Aberri' ta' èberri', terserah la, Cong. La ghânèka, Cong. La ilaha illallah. Korang santa'. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, ya Rabb. Sabri polè, ya Rabb. Lakèna cerrè', palambâ', ya Rabb. Binèna sè cerrè' mè' panennengngaghi, ya Rabb. Sè namen tebbhu papajuwaghi larang. Sè namen sèngon, jhâuwaghi dhâri ola' bân virus. Sè ngobu sapè, jhâuwaghi dhâri malèng. Jhâuwaghi dhâri panyakè' PMK. Pasèhat kabbhi, sè adhâghâng sapè, palaris, papaju sapè è pasar. Sè ajhuwâlân, yâ, rè, sè ajhuwâlân kabbhi, laris kabbhi. Tokang syuting, mandhâr ta' ambu nyuting. Tokang sound, mandhâr ta' ambu kataghâ'ân. Operator, berri', Cong, berri', Cong. Coba beli rokok malolo, bâdhi. Allah. Shalli ala Muhammad. Pon, jhâlân terros. Hop, hop, hop. Jhâlân terros. Sè aberri' mandhâr sè sakè'a lagghu' langsung bârâs. Sè noko mandhâr larissa. Amin. Sè andi' ghellâng tong atamba tello'. Amin. Bâ'na amin, ra. Sè abinè duwâ' sè ngodâ mandhâr èbuwângnga. Ah, ngoca' sè abinè duwâ', ma' ta' ghenna kèya di-budina. Maghâllu, ra. Ta' apa-apa, kor padâ nyaman. Lo. Sè adhâghâng ka pasar, mandhâr lancara. Sè atanè, mandhâr padina sampè' nondhu', sampè' nondhu', sampè' robu. Dhârin bânnya' ghâllu lebbâ'ân padina. Amin, Allahumma. Sè namen bohong, mandhâr bohong ngakan pokang. Èdhâbu' sampè' ta' èkennèng, cothot neng attas. Dhâri rajâna. Allah, shalli ala Muhammad. Potra-potrèna sadhâjâ solihin wa solihat. Èlmona manfaat barokah. Amin, Allahumma. Pon, Ustaz. Kardus tetep ajhâlân. Kardus tetep jhâlân. Ta' langkong, di akhir perkataan dân kaulâ ajunan, mangkèn, ta' langkong, sè palèng mapan ghus-bhâghus, di akhir hayat kaulâ bi' sampèyan, nyambi kalimat tauhid, "La ilaha illallah Muhammadur." Ompamana kaulâ bi' sampèyan nèka biyasa adzikkèr, jhâ' rèng matè rè tergantung kabiyasa'anna. Biyasa adzikkèr, insyaallah matè, ta' osa kettok, ta' osa kettok kopèng kaulâ bi' sampèyan, tetep matè teppa'na adzikkèr, "La ilaha ill-." Ompamana biyasa maca sholawat, Kèyaè, ta' masalah, kor sholawat sè pan-mapan. Contona, mengingatkan sholat, jhuko' pèndhâng kalapatè, ompamana. Bânneng ra. Jhuko' pèndhâng kalapatè, cangkaro' cang-kacangan. Bânnè jârèya. Ko' pèndhâng kalapatè, mayu abhâjâng ghâbây sangona satu lagu dari Ustadz Ma'ruf, Ko' Pèndhâng. Eh, ko' pèndhâng apa ko' pangghâng? Oh, ko' pangghâng kalapatè. Bânnè ko' pèndhâng. Ayolah, rè ta' katondu rè. Marèn ko' nèmang marèn di budi lah. Ta' osa nyompèng, ta' osa nyompèng. Nyawèr bhâi bâ-bâbâ. Ayo, Cong, singkat cerita. Ko' pangghâng kalapatè. Apa ma' ghi' bâdâ? Lanjut mon ghi' bâdâ. Sombhângan jâ. Terrossaghi. Mon ko' andi' rejekkè, marè dâteng hajji ka RW, ko' ghi' andi' rejekkè, telpon ghulâ ka RW, nyombhâng semmèn ko'. Bârâmpa? Ta' tao pèncan ko' lebbi. Sè pentèng nyombhâng. Tèmbhâng ka roma èdhu malolo. Jhâ' ghuru rongko' la nyombhâng bâdâ, kros kabelli semmèn lèma' cokop. Lebbi lè ta' lèma', iyâ pola 10. La lebbi dâri 10. Pola lebbi dâri 20, pola lebbi dâri 30, pola lebbi dâri 40, pola lebbi dâri 50, pola sampè' 100, sapa tao. Mon sampèyan sè semma' ta' nyombang, sarellu. Jhuko' pangghâng. Ya, ya, sowarana Ma'ruf, ya, kakan la, kakan la, kakan. Ya, rè, kakan la, kakan, bocce' kok. Jhuko' pangghâng ghellâ' patè. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Torè abhâjâng, torè abhâjâng, ghâbây sangona patè. Mon matè ta' nyango pèssè, yu, ta' nyango kalong, ta' nyango ghellâng, ta' nyango sapè, ta' nyango bungko. Nyango bhâjâng. Iyâ. Mangkèn jhâman. Arapa jhâmanna, Cong? Bânnya' bensin ampon ongghâ. Urusan bensin ongghâ la lambâ', Cong. Ta' osa bingong. Iyâ, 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 iyâ. Sè pentèng solat jhâ' dina. Mon karo bensin ongghâ tadâ' masalah. Por solat jhâ' dina, èpakowat mellè bensin. Amin, Allahumma. Entar ka ghunong, Kèyaè. Anu apa? Entar ka ghunong ngala' nyarowan. Sènga' èsengnga' bân, Cong. Jeng-lajângan. Ya, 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 ya. Jeng-lajângan dâunna nangka. Allah. Pèkkèr bingong. Ya, ya, ya. Pèkkèr bingong ampon ta' karowan. Jhâ' la bingong. Ghibâ abhâjâng. Ya, ya, ya. Sadhâjâ hajhât ampon katekka. Amin, Allahumma amin. Amin, ya Rabbal. Ayo. Jhuko' pangghâng, jhuko' pangghâng ghellâ' patè. Allah. Torè abhâjâng. Ya, ya, ya. Torè abhâjâng ghâbây sangona patè. Amin. Mangkèn nèka osom bhâreng ampon ongghâ. Ya, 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 ya. Ta' osa bingong. Sè pentèng solat jhâ' dina. Bener, Cong. Salatullah, salatullah, salamullah, ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah. Sholawat sadhâjâ. Salamullah ala Yasin, ala Yasin. Entar ka ghunong, entar ka ghunong ngala' nyarowan. Jeng-lajângan, jeng-lajângan dâunna nangka. Pèkkèr bingong, pèkkèr bingong ampon ta' karowan. Ghibâ abhâjâng sadhâjâ hajhât ampon katekka. Sholawat. Salatullah, salatullah, salamullah. Allah, Allah. Ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah, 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 salamullah. Ala Yasin, ala Yasin, Habibillah. Shallallahu Muhammad. Pola mè' pola ghulâ bi' sampèyan teppa'na abhâjâng sèdhâ. Amin, Allahumma. Anyanyi, anyanyi, ta' masalah. Anyanyi kor bâdâ ma'nana, ada isi nasihatnya di dalamnya, mislu kalam, sama dengan perkataan. Masè ngèjhung kor bâdâ ma'nana, conto. Namen maghi' ma' tombu sokon. Èngghi? Èngghi? Ngakan plotan ma' ghângantarnya, orèng odi' parokon, ayo nyarè tarètan pabânnya', ta' masalah. Wali Songo lambâ' ngèjhung kèng kèjhungnga lir-ilir. Èngghi? Lir ilir, lir ilir, dâ' iyâ. Yang dhâng-kadhâng pas bi' rèng-orèng bânnya' sè èobâ. Alar, alar, Lè'. Paghâr dâjâ ngala' mola. Ta' tao, Ma'ruf. Wallahi ta' tao. Wallahi ta' tao. Coba la, ayo, tang amplop èbâghi bi' ko', ayo. Ayo la. Pancer sanga' dhuli la, ayo. Alar, ayo. Alar, alar, Lè'. Paghâr dâjâ ngala' bola. Nah, majeng, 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 majeng. Taon nèngon, Kè. Taon nèng takotan. Baca karo dek yun malolo, gedhak kantor. Ampon, Ayo. Tako' ajunan ta' sobung sè ngondhâng. Boh, ta' masalah tadâ' sè ngondhâng, ah. Jhâ' engko' sabâ ghi' tompo'an è sorghâ. Alhamdulillah. Juwâlâ tekan sèttong kok. Aduh. Sabâ tompo'an, kos-kosan bâdâ, kontra'an ghenna'. Alhamdulillah. Mobil bâdâ, sapè sajhâ-jhâghât. Masih dâri ngonjhâng. Beuh. Corona ribârin, Kè. Bo corona PPKM, ta' èonjhâng Probolinggo, Madhurâ lancar, Cong. Iyâ, jhâ' kakè, jhâ' orang kèngkè kok. Bâdâ neng Kè Arwi kok ghi' ta' ngèjhung, jhâ' ghâ' malolo. Bâ ollè 1.400.000. Bâ iyâ kabbhi kan 1.400.000. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Oh, patèhan padâ. Padâ ollè 700. Sè adâ' 700, sè budi 700. Berarti sè nyombhâng pagghun. Sè cerrè' ta' nyombhâng kèya. Iyâ, nah. Kè Suwada sè nyoro nyombhâng lè 700. Ghulâ sè nyoro nyombhâng lè 700. Berarti sè nyombhâng tanangnga pancet, sè cerrè' pagghun ta' nyombhâng. Ma' pas padâ ollè 700, Bro. Kè Waha, Kè Suwada ollè 700, ghulâ ollè 700. Berarti orèngnga pancet, Bro. Sè sombhâng minimal, ya pancet, ya. Pancet. Engko' ya 100, ghellâ' 100, 200 kok berarti. Ghellâ' sampèyan 5.000, parèng du kalè 5.000 kèya, padâ berarti, jârèya. Ada kemajuan. Ayo, Cong. Enna' kacong Ontong Sari ta' iyâ, Na', iyâ. Robân kacong lesso, bapa' èpaya ta' iyâ, Na', iyâ. Kèng payan kacong ta' marghâ bapa' karna kacong soko empa', bapa' soko duwâ', Na'. Engko' andi' tarètan nyaman Kè Arwi, can rèng-orèng la ghilâ, Na', mayu sarè, Na', iyâ. Ayo, mènta pancer sanga' ka manèng saè has è budi, ya, ta', Na', iyâ, Na'. Laonan, Na', iyâ, Na'. Dalgeng dâ', mayu langsung, Cong. Dalgeng dâ', iyâ, dong. Ayo, Na'. Op, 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 op. Ajâ tabuna penca', jiyâ, Cong. Mangko' soro apenca'. Koplo biyasa, ro. Tè santè, ro. Mon nga' ghuru dâ' iyâ, Cong. Bâji' kok bhidhâ. Lè' mon padâ kèyaè soro apenca' rè mara. Ayo, Cong. Koplo biyasa, Habib sè biyasa. Ajâ rè tabuwân apa, jâ? Ajâ pas kèyaè pas dhâddhi con-locon. Mara magenna. Koplo nga' ghellâ' ro koplo. Lo nanang, arè, organ nanang, organ nanang. Sè bahaya organ rè kok bahaya dâjâ'ân gitu. Lebur ya, lebur ya, lebur. Lebur dhibi'. Arè para' kiamat, arè para' kiamat. Ma' bâdâ kèyaè pas nga' con-locon nga' arè. Kiamat bit-abit. Sè èomongngaghi ta' èkèdingngaghi con-locon, sè nga'-kènga'è. Entar kopi kok bit-abit. Ma' kiamat, wallahi para' kiamat mon dâ' iyâ. Ayo, ayo. Mayu la mon ghi' ta' tapok bân. Oh, pepiyar kok bit-abit bân. Burung lah, burung, burung. Nah, Ma' tabuwân ngajhi dâ' remma sè ngèjhunga. Jârèya pènter sangaè pak-rapak ngajhi. Laon. Lah, pang-tèmangan, pang-tèmangan langsung. Ènà' kacong Ontong Sari ya, lem-malem ya, tèna ya, ya. Mayu rèsa niyataghi Burawi. Akhirnya mangon laonan, jong. Mbrindingngaghi kèng palotan lèma'. Telko bilâ kèng pènang pelotan. Kèdingngaghi tarètan bâdâ la dinna'. Anèka polè kèng nèmang ana' komandhan. Nang-pènangan ma' lon-balonan. Malèmor sakèng jhângat pelotan. Ayo, kèmpèng bân. Mayu nèmang tang yu. Kala' laonan. Malè sakèng niyat ana' komandhan. Mi, pottrana sampèyan ini. Kompoy. Oh, ponangkan. Dâ' na', ni. Dâ' na', ni. Wè, dâ' na'. Oh, syuting, Jong, syuting. Ampon. Ya, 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 ya. Neng lah. Jangan alinting. Dan jangan mak-semmak, tako' tatagghuk. Sampean sampai nagghuk saya, ada yang jaga. Kalau ada yang jaga, bahaya. Tako' merri. Iya, kalau montor tabra'an, terkep. Mon Kèbu Nawas tabra'an bi' kakè nè' malembung. Adâ' pas ngoca' tatangghâna. Can mellè bola, ma' mellè ghâdhundhung. Can ghi' sakola, ma' la ngandung. Hadro na'-kana' sè jomblo è budi. Wuh, rapa' kèyaè odi' sanga' èko. Èrè, èrè, èrè. Ayo, Nè', kakè iyâ, iyâ, adâ', iyâ, iyâ. Sapa nyamana, Bang? Ica. Saya ganti Ai. Namamu siapa? Ica. Saya ganti Ai. I love you. Ica, wajahmu bagaikan rembulan, menerangi hatiku yang sedang gelap. Karena melihat bajumu gelap-gelap. Ica, ayahmu jual bakso ya? Iya. Karena irungmu kayak pentol. Ayo, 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 ayo. Bujâ syuting, Cong. Arè viral temu Bu Nyai, torkop kok è roma arè. Ayo. Namen maghi tang alèma tombu sokon. Ba, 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 ba. Toron, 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 toron. Ba, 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 ba. Ma' enga' Wartini bhidhâ-bhidhâ. Apa piye? Aduh, ma' teppa' ka salopot kana. Aduh. Edit, edit, edit. Edit, mon ta' èedit, mon ètuntut, engko' haram tuntut. Edit, ghuru sè agoyang ro edit. Edit, jhâ' pelbu ka YouTube, sè agoyang ro jhâ' pelbu. Edit. Mon ta' edit, kakè la ta' izin ka engko' hak cipta. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon intina, mandhâr moghâ sadhâjâ nyambi la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ngèrèng sareng-sareng, Cong. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil. Sadhâjâ, sadhâjâ. La ilaha illallah. kaulâ ajunan sadhâjâ. Bân na' poto, sapèttong toron. Mon ta' tager nyambi kalimat tauhid, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Karna orèng mon nyambi la ilaha illallah, jelas nyambi koncina sowarghâ. Otomatis sadhâjâ èjamin maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Odi' è dhunnya pangastètè, ta' burungnga bhâkalla matè. Lamon nyabâ dâpa' ka dhâdhâ, ghâton kasta la padâ bâdâ. La ilaha illallah. Sadhâjâ, illallah, illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Torè tarètan sadhâjâna padâ enga' ka Pangèranna. Lakonè sadhâjâ parèntana, jhâuwaghi laranganna. La ilaha illallah. Illallah, illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Nabi Muhammad utusanna sè nyampèyaghi parèntana. Torè pabânnya' maca sholawatta, malè paghi' ollè syafa'atta. La ilaha illallah. Illallah, illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Intina, ghulâ ngajhi malem mangkèn kènto dâ' ajunan, ghulâ mator dâ' ajunan, ta' langkong bâdâ sala lopot nyo'on sapora, bâdâ korang sopan, korang pantes nyo'on sapora. Èngghi. Bâdâ bhendherrâ nèka samata-mata dâri Allah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Intina, ngèrèng ghulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Allah. Ana' kènto titipan, èngghi, dhunnya jhughân titipan. Ayo kembalikan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, biar kita berkumpul di surganya Allah bersama Rasulullah. Amin. Allahumma. Jikalau ada sumur di ladang, bolehlah saya menumpang mandi. Mon sampèyan mau ngomong bi' ghulâ ghi' korang, ayo ngundang lagi. Salah kata, lopot sengaja tak sengaja, nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Mon bâdâ bhendher nèka samata-mata dâri Allah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Amin. Allahumma. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Allahumma ij'alna min talamidina wa auladina wa dzurriyyatina min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna min ahli syarri wal khair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Anta tashrah lana sudurana wa tuyassir lana rizqina wa takfina man arada bisu'in ila ma riyadus sholihin. Ila keluarga besar Kiai Arwi bân sadhâjâna sè hadir malem mangkèn ka'dinto. Fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbahuna shaghira. Ya Allah, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma atim lana bil iman wal islam, Allahumma atim lana bil ilmi wal khair, Allahumma atim lana bi husnil khatimah, wa na'udzubika ya Allah bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Cokop èngghi.